Bakuru b'amashomero abahikire omu mwanya ogu borekire okushemererwa ahabw'okushanga ngu enkora ya New Curriculum neyegyesa omwegi okukoresa omutwe gwe, emikono ye nyentsya kyongyera kumuhwera. Abeegi aba nimbasiima munonga. Abeegi aba bakatandika baine omwete gw'amaani, baagira emicwe mirungi, baashoma munonga kandi hati nimureeba ebi baasharuura n'ebintu bikuru munonga. Okayo okusiima oku n'obu babaire nibemukira obusinguzi ahabw'eishomero rya Isingiro Secondary School bwanyima y'abeegi omu ishomero eri okuhikira ahaiguru. N'abazaire okwe abaine abaana nitubateerera omuranga ngu Isingiro n'eishomero rirungi munonga omu disiturikiti egi nangwa n'omu riijoni yoona. Neebaasa kukworoba waakuratira abashomesa ebi barikukugambira, waakuratira ebihaburo kuruga omu UNEB, okaba encouraged okareebeka ngu mwaza omu group discussion. Omurango ogu nkuteerera abeegi bagyenzi bangye abari omu biraasa eby'ahansi n'okugira ngu bongyeremu amaani bakunde eishomero ryabo. Tushemereirwe ahabw'okuba Isingiro Secondary School egarukire aha maapu. Omu myaka mikye egi, Isingiro Secondary School ekaba yagarukire enyima omu performance.